kwarigania na wigo chotebereria kindi kinsi uragania bagotebereria company ya Mabati Rolling Mills nikobabwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na wigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono mbabwate normal corrugated na wigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama bati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na wigo na versatile mat MRM nikobwate lifestyle ayuago chena Roman Jinko na wigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na wigo na green obutambe bwa mabwate liga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyaraka bo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyareka bogo kwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchani warrant na wigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo chuligo busongo iyo erangene duka Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Kumya senchira ereyo wenye chengoro kwa Catherine Nyaboga Kevin Ongeri kuro studio ya kabri na rokone kabuna chibi chana marugingo ikirachira senchira ereyo wekira nukuranse meria yo munawo imanyere tori nero wisoni makori kabana intuguika omwero natoko chaka nigo abanyanyimbo bacha kirobotuki ase egekore ase mubere bo mwana oyo mu myaka 5 otoka gesona kinyumba yo mwamatoye ase obwate chinko machintindi ase omutuoye ase kagire buna omwana oyo nigo angentere tugo saite tuasanga na koretwa mubero ojo kobekwa asense meyo abanyanyimbo kurugeta seni Kyanyancho nigo baikense meyo na korusyo mubero oyo goika asenkendu enabo kama bi umwana mbiyarenge akwana no mwana na mubekere getamba na musibabia onta bi wansi no menifungia bisuri amataisa kwa bere bia so aborerara oyo mwabona ari ngomo korekera sinye na motigane na matebie sibi na miyoka uchese nyaruka yana enke na chikonya tebire ne tobwati kento kuri ranch na so ayo na nyomwana nerega kumyoka kurumate ga iga utira onde na incho mwana ngayari wontu aso kubona ntwesi to aba machara twesi para no to ne kamati yana wontu ogocha otokani mo basa kwenda kuri omwana ina mate na ruona kani fini atombwati mbona no maita magana atombwati tigangende nje bweka mbaka eso mwana oria omonya no mwana oyu muswati nyanari ngakikise ngo mwana no ari
bono nabwati ngo ikarugoroga iga mwamurominde nyumba nerura igarende abori umuswati ipamera kwandore ro no kumyaka guciana umwana ibiruko mwana taiyo onkani yo mwana ki umwana aromete mwana mumuromindo ori osire to mochokoroye mwana yumborire totaraji gotabukyo mbonu oyo to koiwe bikuro nane ngomatere ndo muro iganyore nyaruke no mwana ukari kumoita nande to minyoke twamyoka na pamera to wikaga to konyo no mwana osire mwana ngesonari omwana bare gesona ndo chenga gakire ko mutu igoro lakini njimna namuri omwana igo okoro nga gakire ko maiga no abimbete bono chimna bo muro chimna ari okoboko gabwete bana bari uchesa ko bakagwa akabune karo abana barori ari uchesa ko bari wako mupira mwana oyo ane gaba amenyete chirandi bagasinyana no mungu subati ya bwat karabasinyana tukana ngara gambe kineke na gambe tolimi aganderi yaya omwana nje bamuswati atanje ngomwana nengore ngene ngombe mwana no makano muira na njitisa mwana kabwa atigirwo mwana hande tuketa kole yari ngara misi chuma na ndo mwana uwo ukanyaro mwana uwo ngoboli mama isanga kina hande kimwako ngana mwana aje dogwat mwana agairete na ndo ndate lontuteira abamenyete jirandi ejo osubati akamuka kagendo rwao somuga ko muona ino ngwana kumubuli ngakibana nganje tinta kitimo mudo jipi toto kitimo mwana le ngomwana na ngangenda ngabora lende kanjire ko iro mwana tigo mwana akine ngamate mwana eno yana noira muiso no achaira ne bwana akelendo mwana agacha bakamenye randi mumuno na ari bumabuka mukanye randi agacha bona amusubati uminto kerajo mwana akaba iga muchusi na ne gwete ngomwana muri bune kirako ba akaboko chibe asankoliya ngoni nde metera iga ngenda kurali omwana Ogosika bosio nigo ase chinsa kianda chobotko bugo kiara rero ya matio mwaka Douglas Anari koro kinyoro kia Nyandrema matio kosa blockation ewodi ya bogusero batronerio kiritindi magiga ye chinyomba ibere chietugo yabo kobwatwa omorero obotko bugo kiera rero asi basio buna nigo egatia chiritia ya ne chimbori isana na ibere ase boigo omo MC bogusero Vincent Yabuga aika sensemeyo na kuruko bolya gochia sabagambi bensemeyo korangire barasa anamono yogo kwanera ogotingwa ko burendi asensemeyo mara tena kwa utambu Douglas Musari Manari igano wone yale ngemwendo saa 9 nake wesimu elio kile lyakire kurwa ingo soka ingo nyore miji yaire isaranze ndikitia no kufura sababu na watu wangu kura kende ngiane kwa watu anja kokonya egendo kienge nyombe ejo ni fakti ilo kama chimboli go chiachande ka chimboli jenge saba nyombe yende yabwate binte bingi utanyara ko manyana bintu kibyanga lakini bintu byali ngemebi sana wana ndio tosinyire na este ngito bwana ta kwa bwana no ino mwana orgo yende university rangire tumoyi ni para koni ni retibios Tadi malah tangani apa biar barat tadi. Utara mojo mudi ngata tu, tora iri mai. Kamu kata jawab itu bintu TV. Itu pendek kiri. Oh no, batuan ni asal serikali itu kan. On category request kwa niaba ya abantu bonse babusero nga administration eye ko ready by umu assistant chief umuske Ombati umuchibu area umuske Ngoya together na abaskari baitu ba Musocho ready by umu OCS on taite ko sabanga very quickly asa maskania manene murangiri barasa ko sia mnganaya dera kuni royo minto mambe naye. So we need to take our sense as a community to kuanerege korek. Ekire na ichaiga anara manara makungu. In live unanya kora chimboli chiko ye baka cha onjoka cha bari. Asio mungana ekwarenge nyomba alibono umuriro tongiri kore nyomba imetuwa tia soko tamagushi. Ontake teko sabanga quickly anye kumanyite ngangwa korete.
Abaibori b'esukuru ya sekondari ya St John Nyakwerema egotoka ibunge ya Borobu kaunti ya Nyamira mambia rero nigo barobikana asikili bakwamerera na kwimurunganira umwalimu omuya oyoretwa esukuru eyo amatuko abwangoiga ngati aborokwa nigo baesokia na Borobu kurobikana korende egati yabo nigo baba bakwiraniwa n'abanyanyimbo esukuru eyekera chagete buya ya ikire sukuru ekere bwata bana 18 twango yule binyoroka twarusira bana sukuru twaretera twikire bana 200 koro 18 baka 200 boniga bamanyire go ikaboniga tamwe kara baretero mwarimu wasari uji sukuru wetani sana kuma ntwara buri twanda mara gocha bana mambia mwarimu otigagende sukuru neba igombuya obo maene mbolinga esukuru ete ya Nyakwerema eya wete pi ekagupi baka tukasinywa ngendrete twarusia bana skuru mbali twaweke skuru gaiga chibara se toko ndote wabanyarande skuru ende bwati bana karata bana bana Nyakwerema na imukegoro umo isimi kwa pen mumanya kate batikasa pote skuru ya gara gendre ono ngaji ku kere ya gende kwa skuru ya ito ya Nyakwerema ya chagete sabe gendrete buya ekache ikatokareta ruo mwarimu gete omugaka oreko chikoritaya akacha karari skuru ye karara pi paka tokasinywa bana bakatigara 19 tokacha tokareta ruo mwarimu ondo korukusema orioki agateba aragitingi principal roro kati twatemire koreta abana tokongorwe binyoronga ntorochi abanyarurande torabariri twatemire koreta abana ige sukuru eya itu twasabira abana abairi twasabira abana munanje bwe komanyene suppose abana 22 ocho twasabira abana ebinyoreze erinde naitwe kenyoro giite sukuru yaite boke kenyoro kakoraki keboke bone kenyoro giito ikiabokire twamanyire konyora abana bono mambi bagukure ebibe twasokire buna abaibori torore ninki kegendrete bagotete inga yaya no mwarimu ochire aranda atigaretie miaka ebere aritaje miaka ebere ngasikia gocha gokora igagocha kuritaje ngasikia korira gocha kuritaje onyore batagete batigo mwarimu ori abagitingi bakakore 844 system erinde torarete kenyoro giito keraboka. I'm here to maintain peace na bana na bata iriba calm down because there is a link between mwanafunzi no mwalimu. Mwanafunzi na walimu wetera saba ibure baba bali bachorera se board ngo bateke their time basa class kwanza tubanyete problem ebe resolve egara na bana bana na masomo bono abalimu na twatamire aba ibure twatamire bakwanira batega mangana amange such that aba ibure baikaranse na board members na staff na community abagaka bali bachorera na community bakwanira about this problem egere na lia abana bagenda na masomo. Abonchorere akorwa omuchi obosongo anene mono abagokora obonchorere bwabo mbare no mubogani ochoma nigo baboka emambieri tukoria rero na konyora asba okora obonchorere bwabo kagitire gose kabekire oborende bunenchire moyo korokia bunna tibaganire asayo korangana barabo nigo babere bakora obonchorere bwabo anseme yo asegeka na nigo babere bagwakana ebango gocha serikali ya kaunti ya Kisii asabona barro kubori gocha serikali ya kaunti gwesokia na kugayana enganiyo. Amalieta nengoro kulidia Nyaboke unatole iga tunabanya biashara bagaiga orupawa twabeire tokonera insege miaka menge twakorera more than 10 years tokobera gaiga wano twatete tukanyora gaiga twabeke iruchi chuma ntotakeiri kwara gaiga tokoboli ninkie kebento ligote uningo togitera gaiga toberoje chisocha chiroro bagotoseli nemesigo yaito asa marieta nende bora nyamusi ngoro kwa bakintu bone sira tobwate gaiga urupawa neri tuwaseli untomete setogoji abande baito tore chisingo mata ndobwate setokoena John Gugi. Tumeamkia siku ya leo tumekuja kutandika kazi hapa, tumepata nafasi zetu. Mtu ameweka vitu zake, ameharibu hadi ameingia penye tunafanyaga vibarua. Amefence hatuna penye tunaweza tandika, halafu haku ametupea notice na then ameweka kwa government huku, si kwake ni kuanzia huku kwa huku juu, na mwenye anamchochea ni mtu mmoja eti tunafunika biashara yake. Sisi tunajiuliza sasa, wengine biashara yetu tuko hapa miaka 10, biashara yetu hata wengine tunachukua loan ndio ukuje uwekelee mzigo, halafu unakuja unapata asubuhi hakuna nafasi. Jina tunatandikanga hapa, tumeamkia asubuhi ya leo tumepata wameweka fence. Tunashindwa leo tutatandika wapi, na hapa ndio tunafanyia, hii ndio ofisi yetu hapa, sisi ndio tunafanyanga biashara. Mwenye anasema tusitandike hapa, mimi najua
Kuanzia hapa kurudi huku ni barabara ya serikali. Kurudi huko ndio kwenye kwake. Na hakuna sisi tunatandika chini. Tunazuiaje biashara zake? Haki itendeke. Juu we pay, tunalipa ushuru. Tunafaa tufanyiwe haki. County tuangalie kwa njia kubwa sana. Kwa sababu hii ndio ofisi yetu, hapa ndio tunalipia watoto shule. Sisi wote ni masingo mother hapa. Si eti wengine wetu. Sisi wote hapa hivi ni masingo mother, tumekaa hapa miaka mingi sana. Mbona leo ndio tumeanza kufunika biashara za wenyewe? Haki itendeke. Muriki bwekia magia DPK oyubo igoro mwanasiasa korwase kaunti ya Nyamira anemo kore bungeri ya Burabu nigo aruroko bolya gocha ase balya babwate byama byabo anane mono korogusi kongusira amo kunenchira ya moyo komosira Dr. Fred Okengo Matiang'i oyore neganga yo gocha korigia ekirogo kyobura wense ase obochori bore mutu okwano mugasorero nigo Frederick arur akwaneire ekyombe kyobochori netimbebe kya IEBC aso Kenya. And being the national organizing secretary at Democratic Party, natumira just enka yomongina Catherine. Enka yomongina Katarina Yamato. Oyobere oyomogase abachumba abatangana beteko nominated, which is the National Assembly aso sira kwaye kwa ghafla. Inde tware usaba. A chairman high bishop Erikago to our Nana Morani. Because he started well, not everything with a caramana priority in Tangani by election. Too many to be a son and Yamira to what by election. To our Goracha, Kira, Torre, Twiggy, Kinga, Twisane. By election is Chirane, Amisa to Tikia, Timani, Yamaya, Kereño, and Siongo. Tochore kulingana no mwongozo muro itarazo tevi rumi tomatian kagara nera toloje una toloje tobosi toa kechukura egere da ne UDA tetogwa ona ale okwana buna ebyame busi birange bitatu bine akego tutaboti musi onya because Teresa ku yo ikolikia no mwambio koli. Tochamo egere onye no mo shimiwo ito Fred Matiang'i Okengo padre melememia kagoteba na tebirega koligiare ekiroya president. Tomobwatisi na inde tomotomesiko akwane with the right-minded people. Abantu baito na wabo Justin Muturi, who is my party leader, Kalonzo Musyoka, Ole Waipa, wabo Natembea, wabo Eugene Wamalwa, wabo Munyoro, wabo Martha Karua, bagambe so that by there is a consensus. Pato mwelekeo na ende nare usaba chikula chiwe ka 2027 njemuna mutio na ende nare usaba na abantu bamitwa babura mumbwati Ayune gatiari togendete gokwariganiria asenchira yobwe na chikogotira ibere na inyecho botko bwarero na mkati enaktwaro borigire borobya asemero borya getembe TV ko bwatenchengero Catherine Nyabuga twarengenere Kevin Ongeri kuri studio kabire ga kwane Kevin Chibichechi na Mario Gingo ikirachira asenchira ire yobwe krani tomerane ritkoria ange Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatoka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand ao
echo chire chingia kirage chirangi chiga niko chire chibirengo puna bono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentere nibwa amavuta yani oil na bwigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga niko chire korwase chire cheri guririke iriria gatigati wekari guri ria bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwaya nyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokoreka